Kerjaan. Iya kan. Iya, aja emak lu, emak lu gua kena basah. Kagetin aja sih. Ah. Nah, gua jadi ngambil air lagi deh. Itu gua kemari berasa. Berasa banget. Sakuyup. Eh, Udah mau kemana? Mau kemana? Eh, udah. Sabar. Dibagi dong. Nggak bisa gitu. Apa kata warung-warung nganterin ah. Gua timpa kumis lu pindah lu ke jidat. Mau nonjok gue ayam aja lu gesu nggak jalan. Warung anterin ayo ke warung, ntar gua bayarin. Apa lu jajan? Kalau begini caranya, besok-besok jangan ngajak-ngajak kita lagi dah. Enggak bisa kayak gitu, jangan bayarin dah, jangan deket-deket. Bukan baik-baikin, tadinya gua mau ngasih lu. Apaan? Cuma Masuk. Berisik. Ini lagi tua-tua. Berisik. Bilang aja berisik yang pakai tua. Bilang aja berisik lo gitu, pakai tua. Lagi ngapa sih bang, orang berisik? Lagi kesel nih, mau namanya orang kesel, boleh marah-marah sama dia nih. Tadinya kan gua mau upahin, duit gua habis. Ini tadinya cuma 11.000, sekarang jadi 13.000. Kok bisa? Bisa dibilangin nggak sih? Bisa dibilangin nggak? Ini dia dibilangin susah banget. Pak, nggak usah. Pokoknya apa? Tak duit deh besok kalau nggak ntar traktir. Lu perasaan masih nyak-nyak aja soal UP dulu. Lah iya dong, apaan orang lagi puasa. Apa sih? Apa sih? Orang di rumah bang lagi tiduran dibangunin gubrak-gubrak. Suruh nganterin minta dia, anterin. lu traktir. Minta tolong nih kan belinya nyebrang kan mate gue rada lamur biar dia yang tuntun. Dia minta upain. Nih anya naik nih kornetnya nih. Lah, urusan lu. Nah begitu naik. Lagi lagu-laguan lu makan kornet. Ya, dia kagak ngerti. Daripada beli kornet mendingan lu beli wig. Itu lain sambungannya, wig buat kepala, kornet buat perut. Ngapa jadi lu sambungin kornet sama wig? Nggak cocok makan kornet. Pasti nempel di atas. Aja. Orang yang punya mulut makan apa aja cocok nih, lu tahu nih Meng nih. Dari pabriknya ini dibikin dari daging sapi pilihan. Siapa yang mau beliin sapi gini? Itu banyak kerjaan yang lain. Apalagi orang pabrik. Lagi sibuk-sibuknya kerja. Mulut gue gerakannya sama otak disinkronin. Jadi jelas. Ini daging sapi pilihan. Iya. Taruh sini. Vitaminnya banyak, nutrisinya banyak, sehat dijamin. Dibohongin lo. Ini buat sapi masuk sini. Iya. Dagingnya, dagingnya. Bukan sapi. Dagingnya kan banyak. Nah kalian segini. Heeh. Kenapa jadi kayak sampo lo? Ini ada. Makan ginian kalau misalnya kita mau otak kita mau pinter, jadi nggak uring-uringan, makan ini nih kornet. Lah emang kali mare-mare aja. Pinter. Belum. Salam. Waalaikumsalam, Sat. Wah, dagang. Hah? Oh, baru beli. Kornet dia. Kornet nih, Stat. Kirain mau dikredit-kreditin, enggak? Ini si Komeng kita bilang suruh makan kornet biar otaknya jernih. Nggak uring-uringan. Uring-uringan, dia nggak mau. Terserah gue. Gue nggak demen. Lo orangnya suka maksa-maksain. Lo mesti makan ini, mesti makan ini. Emang gue bapak lo, emang gue anak lo, emang gue bini lo. Masih mending, Meng, gue suruh makan kornet daripada gue suruh makan capung. Lah kalau gue makan capung, ntar keluarga lo makan apa? Nggak denger omongannya. Ya udahlah, nggak usah saling ngejek begitu. Dua-duaan. Emang saya bawa motor. Ngojek itu tadi yang Ustadz bilang ngejek. Ngejek, ngejek Di mana? tuh. Lainnya di mana? Ayo. Lah ngejek, ngojek. Ame nge, ame ngo. Lain. Nge, nge, ngejek. Ngo, ngojek. Lain. Udahlah, urusan ngejek mengojeknya diperpanjang sampai buka nih. Ini saya sih cuman udah deh, cuman mau nyampein aja nih firman Allah Subhanahu wa taala. Mungkin nanti udah pada hafal semua. Al-Lumazah tuh. No. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatin lumazah. Alladzi jama'a malan wa 'addada. Yahsabu anna malahu akhlada. Kalla layunbadanna fil hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Narullahil muqadah allati tattali'u 'alal af'idah. Innaha 'alaihim muqsadah fi 'amadin mumaddadah. Itu yang tadi gua omongin tuh. Ini. Kapan? Oh, Iya, maksudnya terjemahannya jelasin. Iya, maksudnya yang tadi saya omongin secara ringkasnya seperti itu. Pak Ustadz tadi kan suratnya. Mm-mm. Tuh. Lah gimana? Coba jelasin. Ya tadi yang saya omongin awal. Apa? Iya, maksudnya jangan sampai salah soal memahami agama. Nanti timbulnya terjadi banyaknya aliran sesat. Nyasar, kayak gitu. nyasar deh. Nyasar deh. Nah, bener nih. Ya, Pak, Saya ya. jelasin kemana, dia nyasar kemana-mana. Coba dulu ente dulu. Iya. Tadi wail celaka. Tuh, celaka kan? Buat siapa? Pakai helm. Bukan itu, ini maksudnya. Wailun likulli humazatil lumazah. Celaka buat siapa? Humazah alladhi ya'ibun nas bi'isyarah. Orang yang ngejek orang dengan syarat. Misalnya ada orang nih lagi jalan. Misalnya orang ini pendek, kecil. Jarang jajan tadi. Iya. Terus orang ini begini, orang ini nggak ngeledek pakai mulut. Dia bilang, Oh gitu tuh. Itu namanya humazah. Humazah. Ngeledek pakai isyarat. Wailul likulli humazatin lumazah. Kalau lumazah alladhi ya'ibun nas biqaulihi au bi aibi lisanihi. Yang mengejek orang dengan lisan. Ya, misalnya apa kek? Emuk apa-apa gitu, tapi dengan mulut ucapan. Langsung. Itu jangan pakai isyarat, jangan pakai mulut. Ya nggak, apalagi nih Ramadan kita lagi puasain bukan cuman perut doang, mulut juga. Ente lagi datang-datang pakai ngejek komen. Nah, kan? Bukan ngejek. Nah, Ngajarin ini gue gua supaya lagi dia sehat. Makan ini nih. Makan ini. Yang ngejek siapa jadinya? Ya dia maksa Ustaz. Maksa Ini sama loh, ngejek lain. Biar pinternya makan ini. Berarti kan lu ngajak saya bodoh. Ya, sambungannya mana? Lu masa saya bodoh? Ya udah deh. Iya. Pokoknya intinya begitu ya. Iya. Jangan sampai saya lapar nih. Mm-mm. Ya. Iya, Ustaz. Pokoknya kita jangan deh. Lagi latihan nih puasa nih. Ya, Iya. puasain mulut, puasain hati. Ya. Iya, iya. Kornet kasih Pak Ustaz. Celaka. Buat aneh. Ustaz mau? Mau udah sih. Ini aja nih, Ustaz. Yang Semuanya bawa. aja, semuanya. Jangan semuanya, ini aja Ustaz yang gede. Ya udah ntar aja pas buka dan ambil ya. Oh, Ustaz, jangan Assalamualaikum. tiga, ya. Pelit lah. Ustadznya nggak ngasih. Bukan. Lu sok mau ngomong-ngomongin. Oh, Ayo. iya. Maksudnya supaya jangan yang gede, jangan yang kecil, yang gede Ustaz kita kasih sekalian. Paham? Hah? Paham nggak? Wah, nyasar paling kosong nih. Dasar gimana? Lumayan. Bener, Kalau kita manggut-manggut aja kita salah jalan sama dia. harus ditiru guru. Dia nggak tahu nih. Tadi aja buktinya. Lumayan. Soal surat tadi. Ya kan? Bagi atuh ah. Apaan? Kornet. Maaf nih. Yang kecil mana? Apa bang? Kornet bang di situ mana? Kornet gue. Kaleng kan di situ, Bang. Kaleng apa? Biji mata lo bercerai. Kaleng aja lo. Udah tahu kornet di situ. Dibilang kaleng. Kaleng. Nih. Nih tuh. Kaleng enteng. Ini ada isinya. Isinya apa? Kornet. Lah, saya mana tahu kalau isinya kornet. Saya pikir kaleng. Wah, nyari pekareng. Saya nyari kaleng nih, perkara. Aduh, nyari pekareng. Oh, semuanya dimasukin sini. Oh, segala ginian dimasukin sini. Alasan. Siapa namanya lu? Ini kalau mau pici taruh sini. Siapa namanya lu? Nama siapa nama? Nama lu? Nah, ini orang bangsa beranak dilepein kali. Ini orang begitu Amat nih. Kan enak nih. Kalau udah dikerok, besok buka. Ah. Lagi ngapain? Ngupas kelapa. Kenapa? Emang orang kalau agak sekolah begitu ya. Bukan nggak sekolah, golok gua dipinjem. Sama siapa? Pitung buat lawan company. Gak bisa pakai pisau gitu minjem sama tetangga. Pisau gua dipinjem. Sama siapa? Kang Somai. Mulai saat ini dan malam ini saya putuskan saya mau hijrah. Oh, jadi munafirin lu. Muhajirin. Iya. Muhajirin mah orang berame-rame. Iya. Orang muhajirin. Oh, hadirin, hadirin. Saya mau hijrah dari rumah abang yang sempitnya ini dan makannya pun susah, apalagi minum, kudu nimba dulu malam-malam. Buta huruf. Buta huruf bagaimana? Rumah gua gede segede bagong masih kate lo kate. Ya kan ini bohongan, kamu plase. Dalam ya ilah begini-begini. Emang rumah gua rumah tikus. Depannya doang lebar, dalamnya sempit. Iya. Ya nggak apa-apa sih, orang tamu gue juga tikus putih. Makanya malam ini juga saya mau hijrah ke tempatnya Bang Opi. Ya udah berangkat sono. Di sono makanan yang enak, pakai kornet. Sama usah balik lagi sini. Untuk pertumbuhan gigi saya. Ah, percuma lu makan apa juga nggak bakalan tinggi. Kecuali hanya satu yang kamu makan, kamu bisa ada perubahan. Apa itu? Yang listrik. Mau kemana ini bobo kasur? Jam segini masih dandan aja. Ya rapi bang. Rapi juga siapa yang mau lihat lu. Lu kayak orang selon begitu. Itu mau kemana? Sini. Saya nggak mau kemana-mana. Nah itu bobo begituan. Ini mau nginep semalam. Bohong, dia mau pergi dan nggak balik lagi ke sini katanya. Waduh, 3 bulan nih belum bayar. Bayar apaan? Ini masih kredit ini bang. Bayar. Telat tuh 3 bulan mau kabur ya? Ah? Gue kan udah bayar separuhnya. Ya separuhnya lagi belum. Bagaimana? Ya ntar kalau dapet duit. Duit dari mana mau kabur begitu? Nggak bisa dong. Ini 3 bulan lagi ente nunggak nih. Belum bayar. Bayarin dulu apa? Enak aja, barang aneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ustaz. Wah. Tumben keluar malam-malam. Biasanya di sini kan. Iya. Itikaf, itikaf. Makanya nih saya pakai Iya, selamer. dingin. Itu kapan kelarnya kelapa pakai Jangan gitu. lihat kapan kelarnya. Tapi Lihat semangatnya. oh begitu. Sekali menikmatinya. Ini para pemuda mesti mencontoh ente. Itu. Walaupun nggak ada alat. Ada yang orang nggak pakai garpu, nggak pakai golok, nggak pakai pisau, dia bisa buka langsung. Buka apaan bang? Bajing. Ya kan? Gue mau sampai sama binatang. Ya kagak, tapi kan temennya lihat dulu. Temennya siapa? Temennya saya. Itu mau ngapain tuh? Mau apa? Saya mau Itikaf di hijrah. masjid. Enggak. Dia udah nggak seneng tinggal sini, Pak Ustadz. Alasan makanan lah, anu lah. Ya udah terserah saya sih. Dia katanya mau hijrah. Mau kayak Lah. orang itu muhajirin. Kalau hijrah mah bagus asal niatnya bener. Iya. Bagus. Kalau yang nerima orang apa, Pak Ustadz? Ansor. Ah, tuh. Jadi hijrah itu kan Berarti saya jelek dong. Pak Ustadz, tempat saya jelek. Tempat saya tidak baik. Tidak baik. Dia akan hijrah, maksudnya akan hidup lebih baik. Begitu, Pak ya Ustadz. sebenarnya hijrah tuh ada banyak macam. Ada hijrah makaniyah. Atau hijrah makaniyah itu adalah hijrah tempat. Ya, intiqal min makan min Makkah, misalnya kalau dulu kan min Makkah ilal Madinah. Ya Dari kan? Makkah ke Madinah. Aha. Itu namanya hijrah makaniyah. Ada juga yang disebut dengan hijrah qalbiyah. Hijrah hati. Berdasarkan hadis Nabi, al-muhajir man hajara manahallahu anhu. Yang disebut orang yang hijrah adalah yang berhenti meninggalkan perbuatan yang dilarang. Jadi misalnya di situ nih, wah banyak orang yang suka Main orang judi, yang terawih, dia main judi. Ah, dia tinggalin tempat itu. Iya kan? Itu bagus. Judi kartu, judi mancing, gitu. Iya. Dia kalau tinggal di situ dia bakal ke bawah. Dia hijrah, itu namanya itu hijrah makaniyah. Kalau kolben tuh dia tetap di situ. Oh, nggak pindah nih. Iya. Tapi dia hatinya berusaha untuk tidak terkontaminasi. Cakep dia sebenarnya. Ini berarti ini luar biasa. Biasa di luar. Maksudnya saya ditinggal. Ya nggak apa-apa, orang dia kan mau mandiri. Siapa tahu dengan dia pindah, dia akan semakin berkembang. Apa? Karirnya, mungkin Karir apa? usahanya. Sekolah aja kagak. Ya, kan banyak orang yang begini. Dia kan memang hijrah tuh karena Allah, bukan karena suatu hal yang jelek. Ya kan? Enggak, Pak Ustadz. Kenapa? Dia itu hijrah, ini nggak mau bayar tunggakan kreditan tuh. 3 bulan, Pak Ustadz. Belum bayar nih. Baru dipuji-puji. Dia mau tinggal di rumah Opi Kumis, karena Opi kalau makan tiap hari pakai Junet. Nah itu. Jadi dia lebih enak, lebih memilih di sana dibanding di sini. Ya nggak apa-apa sih begitu. Cuman dia hijrahnya karena ngindarin utang. Itu sih bukan hijrah benar. Kabur dari utang mah bahaya. Mending kalau belum bisa bayar ngomong aja. Ngomong. Banyak orang yang ngomong. Iya. Iya kan? Ada orang 6 tahun kagak Ngomong. Ditagih-tagih. Iya kan? Kok bisa nggak ditagih? Udah lunas. Jadi, bayar dul. Iya, ntar kalau Nabi nggak mau nyolatin loh, kalaupun dia masih hidup, kalau ente masih punya Punya utang, nggak mau nyolatin. Utang bukan berarti uang aja Pak Ustadz nih. Iya. Janji juga. Dia janji mau nggak begitu lagi katanya. Iya. Kan utang juga. Jadi, Iya deh, Pak Ustadz. bayar. Iya. Ustadz mau ke lapangan tuh. Hah? Nggak ah, Ya udah nggak usah deh. berat. Jadi nggak usah nahan-nahan saya mau ke Ya udah, pergi sono. Nggak usah balik lagi. Pergi sono. Ya main aja orang batiker, gua nggak batiker lo. Mau kesini, gua mau menumpang tidur sama lu banyak. Lo bilang lo mau numpang tidur nanti. Toh, dia aja mau numpang lagi. Modal begini, orang yang namanya komisi banyak nggak bisa dipercaya. Ani mau ke sono. Gua diusir. Emang punya kontrakan, kalau lakinya sih baik, bininya tuh yang bibirnya kayak ayunan TK. Gua lah kalau ngomel, bayar listrik katanya enggak. Semua padahal gua bayar. Gara-gara rumahnya banyak nyamuk, gara-gara gue katanya. Nah, itu sarangnya di situ. Ya bukan, emang gue biangcu. Jadi Kayak tanaman yang itu tuh yang anti nyamuk di sini. lavender. Nah, sampai pot-pot nih. Iya, taruh sini pot-potnya gede nyolok hidung. Lu demen kalau kawan lu bakar sini mati-mati. Nggak deh. Nggak deh. Jadi diusir. Enak aja lo. Bang, Loh, aneh. bukan diusir gimana lo sendiri yang mengusirkan diri. Iya, saya balik lagi ya. Nggak ada, lo kan udah bilang, saya tidak akan menginjak sini lagi. Mending lo nginjak, orang lo ngambang. Tapi kan dia di sini, Bang. Biarin aja. Udah, Nggak urusannya. Terus kamar sama dia deh, Meng. Kamar, kamar, di sumur lo bagus. Nggak ada lo, nggak ada urusan sama gue. Meng, Bang. Numpang, Bang. Ada kerjaan sendiri ya. Meng, hobi edan ya? Aduh. Oh, jangan terlalu digesek, ntar panonya keluar loh. Hei, nagor-tagor lah, lihat-lihat lah. Kalau ada kerjaan. Iya aja, malu, malu gua kena banget. Kagetin aja sih. Ah. Nah, gue jadi ngambil air lagi deh. Itu gua kemarin gua berasa. Berasa banget. Sakuyup. Udah mau kemana? Mau kemana? Udah. Sabar. Bagi dong, punya hobi apa sendiri aja nih. Bukan. Bukan apa. Ajak-ajak dong. Jangan senangnya doang. Ini sebelah, ini sebelah. Iya dong. Dia bisa ngerokok. Bisa buat beli bukaan. Oh, buat beli bukaan. Oh, udah puasa. Ya tahu. Ini, sampai pecah ke tanah Bogor nih. Bukan patokan. Keluar siang. Ah, ah. Meng, masjid. Belok warteg. Hondeng. Oh, dia kelihatan kakinya. Paling kumisnya aja. Pas lihat dari kolong, si Opi no kumisnya. Kumis ditolong. Emang kumis gue mati kaki. Iya. Udah bagi-bagi lah kalau ada kerjaan kayak begini. Nih, tuh. Tuh. Aku ambil air. Dari. Udah nggak usah Tungguin. stres. Ini air es nih nyuci ke air es. Udah sebenarnya nih, lepek, udah kayak Ayolah, biar bersih. Biar kerjaan kita cepat. Oh, ada tekniknya nyuci mobil. Itu kasih ke si Adul. Nih lu pakai ini. Masa gue mau mobil lu pada lecet. Yang bersih. Bang Opi yang meresin. Saya ngelapin. Oh, ini air es ya. Daerahnya kan pegunungan. Kita kan tinggal di gunung. Aja. Bersih. Nah, dikit lagi. Dul, Yap. cuci mobil yang bersih. Iya, Bang. Kalau masih kotor, ntar punya laki kumisan. Lah emang gitu ya kata orang tua ya. Pak, biasa. Assalamualaikum. Salam, Ustaz. Woi, pulang dari Mekah. Langsung kehidupan meningkat kayaknya nih. Baru, alhamdulillah. Ini Ustaz. Iya saya sih senang. Enggak, buka apa deh. Iya namanya saya kan ya tahu ente dulu di sini kayak gimana sih? Enggak, Dorong-dorong gerobak sekarang alhamdulillah ya kan? Pak Ustaz masih inget aja dorong-dorong gerobak. Ini kiong laut. Ya udah, kalau udah dapet begini, yang penting tuh bersyukur. Karena kalau kita bersyukur, nikmat bakal ditambah. Nah. Nggak usah pakai ditutup-tutupin. Benar. Memang low profile boleh, Iya. artinya kita merendah. Iya. Tawadu namanya, Tapi- ya kan pura-pura kita nggak ngakuin, ya kan? Ya saya sih cuma pengen nyampein. Yang nggak boleh itu kan kalau kita berbangga-bangga dengan harta. Oh, tapi Ustaz, Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Iya, bener aja. Kalian berbangga dengan harta sampai masuk kubur. Iya, iya. Tapi kalau emang ente punya baru kayak gini sih, masya Allah. Iya. Tapi Ah, ingat zakatnya. iya, iya. Oh Islam tidak melarang kita hidup kaya, Pak Ustaz. Lah, nggak melarang. Ya kan dengan Muslim yang kemudian banyak punya kaya, itu kan insya Allah zakatnya kan akan terbagi kepada fuqara masakin, Iya. ya kan? Adul aja banyak orang ngomong, wah Adul kaya nih, kaya, kaya, kaya. Banyak anak-anak kaya gitu. Harta. Kayak trompet tahun baru. Gede. Iya, begini gede. 10 menit sekali tiupannya gunting. Lu jangan pakai dijelasin, ya kan? Nah, terus? Aneh sih pokoknya senang aja deh. Neng, ente punya temen begini nggak dibilangin Ya, sama saya. susah, Pak Siapa Ustadz. tahu selamatan, tasakur, undang-undang makan, punya mobil baru. Al-Hakumut itu kembali ke Al-Hakumut. Iya kan Ustadz, yang nggak maksudnya. boleh tuh kalau kita bermegah-megahan sampai masuk kubur nggak bersyukur nggak mau ibadah. Kalau ente dapat dari jalan halal mah, ya kenapa ente mesti minta komeng jelasin ke saya? Iya. Saya udah paham. Kalau ente belum mau bayar zakat sekarang kan bisa infak, ya kan? Kalau Ustadz, naik motor kehujanan, Diajak. Ente ini. Diajak, masuk Ustadz Pak Ustadz ke dalam. masuk. Lu naik motor. Iya. Jadi ini. Ya udah deh ente, emang kelihatan muka ente polos, ya kan? Iya, iya. Ya Lah polos ada stripnya di sini. Polos banget. Maksudnya gini, Bang, dia tuh kayaknya orangnya tuh kalau kata orang Cirebon nothing tulus gitu. Oh, bukan Cirebon tuh ya. Cianjur apa ya? Cianjur. Nothing tulus, nothing tulus. Kelihatan walaupun dia punya teringak-teringuk aja. Ya, Iya kan? jelas, dong, soalnya bingung. Saya bilang kalau belum nyetir belum lancar minta ajarin ya, Bang. Iya. Komeng. Kasih Kan ajaran. ente lama di Saudi. Iya. Setirnya kan setir kiri. Iya. Di sini setir kanan. Kanan. Ente bingung nyariin rem ke sebelah sono kan? Iya. Nggak tahu. Padahal di situ juga ya, kalau mau Iya. di kiri di kiri jangan kaki ke sono ya. Ustadz. Jadi ente nggak usah nyari ke sebelahnya rem. Nggak usah pakai ngejelasin, anda udah paham. Kan udah sampein tadi. Yang penting syukur, nikmat ditambah, ya kan? Kemudian ya jangan lupa bayar zakat. Ini Ramadan kan? Iya, iya. Itu bagus kalau ente bayar zakat. Ini si Adul alhamdulillah nih. Bayar zakat udah nggak pakai dihitung. No. 2.000, 2.000. Udah nggak Nggak dihitung lagi sama dia 2.000 udah dapat. Ya kan? Di 2.000 baru jakan. Pulang. Ya kan menurut dia mah pas. Ya. Iya, Pak Ustadz. Ya udah gitu ya. Iya. Ini juga baru lagi, sebelumnya sih dia punya Mercy, Pak Ustadz. Mau dipulangin lagi ke showroom. Kenapa, Mang? Bangkunya bangku sotomi. Panjang. Udah lah. Salam. Lu nggak tulungin gue. Oh, tolongin gimana Pak Ustadz ngoceh aja? Lu pengen bilangin bahwa ini mobil, gua mau bilangin. Ya, tapi kan paling nggak kita dapat tausiah tentang bagaimana Islam mempergunakan harta dengan baik. Kan begitu yang penting. Iya. Bodoh amat nih mobil-mobil bukan. Lagi modal kaya lu punya mobil. Bang Komeng udah selesai? Oh, udah. Oh ya udah yuk kita jalan soalnya teman-teman udah pada nungguin, kita mau buka puasa bareng mereka. Siap. Awas. Yuk. Awas. Lah, ini Mana nih? Ah. Ikut kemana? Ah? Bandingin objekan kita. Gua ada urusan. Lah iya, emang lu Lah, ini siapa yang pacaran bayar? tukang jamu. Lah, gua udah bilang bukan borongan, lu pakai nyuciin mobil. Banget lagi kita belain. Aduh. Lu nggak usah ikut. Aman, Le. Orang-orang belum datang. Kita pasti dapet. Lolo tuh selalu nyediain kornet di atas meja gini. Siapapun boleh mengambilnya. Tapi kan kita berdua nggak pernah kedapetan. Lalu diduluin orang. Sekarang masa ya nggak dapet? Ya kan? Udah ada ponakan gurame lagi. Sampai air. Saya. Curang ternyata datengin. Banyak ini. Iya, kenapa? Habis buat sahur sama buat buka. Ngapain lo ngeliat gue kayak begitu? Gue bingung lu nongol tiba-tiba datang dari mana? Emang begitu kalau julung-julung. Masa kita nggak kebagiannya, Le? Banyak banget itu. Lu jangan rakus lu. Buat buka, buat sahur, buat buka, buat sahur. Ini. Buka setengah-setengah. Ah, lu paling makan juga sesendok teh. Emang minum obat bang gitu. Iya. Ya enggak bang, kan bagi-bagi mak saya. Mak lu kemana lu hidup sebatang kara? Di sini kampung ini siapa yang ada siapa-siapa lu? Tidur aja sama gue. Aduh, Dul. Kagak boleh, kagak boleh. Ngerti ngomong enggak sih, enggak sih. Kecil-kecil lu pelit. Assalamualaikum. Salam. Wow. Salam, Pak Ustadz. Udah mau bayar zakat fitrah nih kayaknya. Ini sornet udah dia. Nah, iya. Saya udah mau bagi-bagi. Kenapa? Oh, ini buat dibagi-bagi. Enggak, Subhanallah, Dul. Pelit dia mah, Pak Luar Ustadz. biasa, baik. Lah jangan ngejebak gitu dong. Kalau mau ambil, ambil dari tadi. Jadi gua datang sama Mamat udah nggak ada, oh, gua pulang. Ya kan berarti ketahuan situ nggak solidaritas sama temen. Lah gua udah bawa Mamat. Gimana? Kecuali gua sendirian. Hah? Ini aneh diserang nih dari sini bah dari sana ha. Ente jangan gitu dong, jangan tomak. Emang kenapa Ustaz? Jangan serakah. Ya itu kan akhlak yang nggak bagus. Mau berbagi yang paling bagus. Emang bener deh hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang menyebutkan lau kana libni Adam wadiyani min mal, seandainya anak Adam punya dua lembah atau dua gunung min mal dari hartanya, labtagha wadiyan thalithan. Dia berangan-angan, bercita-cita pengen yang ketiga. Artinya udah punya dua aja pengen Yang nambah. tiga. Hah? Wala yamla'u jawfa ibni Adam illa turab. Dan nggak ada yang bisa bikin manusia tuh puas kecuali tanah udah nyumpel mulutnya. Iya, udah masuk di liang lahat, udah nggak mikir kornet lagi deh tuh. Jangan gitu, Dul. Serakah nih mau dipenuhin sampai leher sini. Tuh. Iya kan? Iya. Perut cukup dikit diisi, sepertiga air, sepertiga makanan, sepertiga udara. Itu apa Kalau tuh? ente Iya perut, Nggak, perut maksudnya- manusia. Hadis apa ya? Hadis. Oh itu ada. Iya, manusia emang perutnya kayak lautan. Diisiin apa aja masuk. Iya kan? Saya juga kesini ngapain kalau ini udah punya ente semua. Itu dia Mas. Iya kan? Iya, jadi Udah saya ke toko kornet deh. Nggak ada tutup, justru saya tadi mau ke toko kornet. Nggak ada, saya pikir Lolo tuh suka bagi-bagiin Pak Ustadz. Lah kornet tuh biasa adanya di pojok-pojok. Ya maksudnya saya mau ke sana nggak ada duitnya. Kalau buat beli sih ada kali. Iya kan ada. Tendangan pojok aja kan kornet. Ya, kornet. Oh, kornet. Udah jangan hahaha. Pak Ustadz main dihahain. Neng kalau sahur mah kornet. Ya. Udah apal ya. Buka sama sahur nyender di masjid. Ya, ini kan kesian ya kan. Dah. Iya. Toko kornet. Oh iya. Titip kan? Ya, Assalamualaikum. Titip ah. Ya, ntar nanti cariin. Iya, titip bilangin nggak beli aneh. Beli. Dengar nggak? Iya dengar. Gimana? Assalamualaikum. Salam. Waduh, tidak. Ya. Jam segini masih nongol lagi cicak langgar. Langgar yang lidahnya putih. Jujur. Ngapain mari? Beli kornet. Bukan di mari. Lah, toko. Apa itu? Ada duit. Ada punya berapa? Gocap. Ini. Gua minta nggak dikasih. Jual, jual. Ini duit. Lah lain. Duit ntar gua dikasih. Enggak. Doyan duit ya? Seng dah. Duit jadi makanan ntar. Tomak lo. Hah? Ada nggak apa? Wah lah. Oh makanan burung. Rata. Ya wawut. Nggak ada tambahan lagi nih. Udah kagak itu udah segitu. Banyak ini. Mantap. Ya, makasih banyak nih. Sama-sama. Jangan ada Bang Opi. Jadi saya, Tak lo. Jadi gimana sih ini? jadi saya. Sono lu bilang nggak ngasih. Enggak. Ya ampun. Ya lo kan suruh ngechat tadi. Ya, lama banget sih ngechat bang segitu dong aja lama banget. Ya sabar. Sabar, sabar, nggak bisa sabar. Iya, cerewet amat cerewet. Biarin emang kenapa? Suami mama kenapa? Tuh. Jangan kenceng-kenceng tak pecah sedang ngepel. Emang balon. Nggak ngeri, nggak teriak. Ngechat aja lama banget. Dulu ngapain chat gue di sini mana? Dulu sekarang ngechatnya. Ngerasain tuh semua tuh tadi tuh ya, makanan burung. Pak Ustadz tadi kena makanan burung aja. Nggak apa hadis. Ini bukan drama, Mat. Bener-bener bau mulut lu. Bukan drama. Chat gua mana? Chat gua. Mari. Chat. Chat. Iya, chat. Mari. Kantong hitam. Ya. Bang Opi, makasih ya. Saya balik. Chat gua mana? Kantong hitam baru. Naruhnya di mana? Di sini meja. Ini. Ini si kornet. Nah. Kornet. Gua beli madul. Coba lihat dulu. Gimana sih? Nah, nih. Trio Pen Factory. Ini buat ngechat. Wah. Coba chat. Chat semua. Iya. Mau apa makan sendiri? Kagak, gua kan ngundang yang lain. Undang. Lah ngundang mah belum. Nah, jam segini belum datang. Ya, kalau yang lain kan emang hidungnya kagak aronan, Dul. Kalau lu kan hidung aronan, nggak boleh ngendus yang enak datang. Ini namanya hidung aronan. Oh, tapi udah diumumin tadi bilang. Semua ntar habis sholat, Maghrib. ini terawih. Oh, terawih. Terawih gua suruh ke rumah gue nih. Buka kan makan ini. Ada. Lah iya. Masa makan piring? Makan Ada semua. Iya nih. Oh, tadi mari. Terong, Heeh. kacang sakti. Oh, kok kacang sakti? Ini emang apa? Kacang panjang. Nah, kalau nggak sakti nih, ini kacang apa? Kacang panjang. Pendek aja masih panjang. Kacang sakti. Assalamualaikum. Salam, tamu nih pada datang. Tahan, tolong tahan sana. Gua mau masukin kontainer. Apaan sih, Bang? Terus, terus. Duh, Ini boleh masuk ke rumah lo. Boleh masuk ke rumah lo. Ini model gini, boleh. Boleh. Siapa Bamat nih? Gede depan. Gede belakang. Enggak. Gede belakang. Gempa. Apaan yang undang begini doang, telur doang? Wah, ini makanan sehat nih. Nah, itu lagi. Makanan sehat, kornet campurannya. Ini campur modelnya kayak telur. Tapi Kornet. Di mana ada kornetnya? Di sini tuh, nih tengah-tengahnya ada kornet nih. Kalau dibeli ada kornet di dalam. Siapa yang masukin? Bukan tadi waktu gua masak deh. Waktu masak gua siapa ya? masak tadi, Hah? goreng tuh, gua campur sama kornet. Diaduk. Diaduk. Terus nggak digoreng? Lah digoreng, kalau nggak digoreng masa bisa matang begini? Oh, ini udah matang. Emang belum? Kelihatannya. Ngomong deh dulu, ngomong deh dulu. Jadi Oh, berarti ini nggak pakai telur, kornet aja. Pakai telur diaduk, kornet sama telur. Campur. Kornet diaduk sama telur dicampur. Heeh. Telurnya? Biar lebih apaan ya? Telurnya? Telurnya diaduk, campur kornet. Oh, bukan telur ayam nih, telur diaduk. Telur ayam nih. Telur ayam buka nih di mangkok. Ayamnya. Ah, telurnya. Telur ayamnya bulus gue dong, Neng. Gue yang ngomongnya alis gue miring. Sabar Enggak, Bang Opi. maksudnya ya kornetnya mana? Iya benar. Iya, mana? Kornetnya Nih, mana? Dengerin pembicaraan gue. Iya. Ini mangkok. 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 Pecahin telur 3. Tek. Mangkoknya nggak pecah. Pecahin telurnya. Kalau mangkok yang gue pecahin telurnya maur, men. Mangkok tetep taruh, aduk. Telurnya berapa tadi Bang? 3. 3. Campur kornet. Aduk, goreng. Aduknya ke kiri apa ke kanan? Ya bebas, mau kiri kayak mau kanan kayak. Oh, nggak ada gara-gara ini. ngaduk kornet ditangkap polisi kan enggak. Situ. Nggak dikasih apa-apa lagi, bumbu apa? Ya garam dikit deh, biar jadi Nggak asin garamnya? Garam nggak asin. Ya asin. Lama-lama gulai nggak manis. Kornetnya mana masih ada? Ada. Tuh, Mana? ini kornet sisanya nih. Ih, buat besok lagi gua masak. Ini kaleng apa? Oh, lo. Ya kalau dia kaleng kornet gimana kebunnya? Kan sapi. Apa? Gimana sapi? Segitu. Wah, Kenapa? kadar sana nih. Kadaluarsa. Tuh lihat. Expirednya. Iya. Iya benar. Liwat tanggalnya. Ya, nih. Wah, iya tuh. Apaan lu iya aja? Bukan yang ini nih, sebelah sini. Lu iya. Lihat, lihat. Tuh, lihat. Salah. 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 Waduh. Tadi mau tadarus, Ustaz. Iya. Saya dengar suaranya. Itu bangun nih. Sebenarnya sih nggak boleh kalau ada orang duduk kita suruh bangun tuh nggak boleh. Lagi Kata Nabi, la yuqimur rajulu rajula min maq'adihi thumma yajlisu fihi, lakin tafassahu fil majalis. Duduk juga bareng. Iya. Teman saya Kenapa? duduk di jalanan ada mobil bangun. Iya. Ini saya nih udah agak-agak ini apa lapar gitu kan. Mau buka di sini. Tadi kan habis terawih, buka mah tadi di masjid Iya, udah. tadinya ini kita ngundang, pengen nyobain makan kornet masakan saya. Masya Allah. Iya. Ya udah kalau begitu. Komeng nggak? Kornetnya nggak bisa, Ustaz. Haram. Kornetnya haram. Haram gimana? Itu dia expired. Yang namanya kornet dari sapi, kalau pengolahannya sesuai dengan syariat, Bahan pengawet segala apa, Pak Ustaz? biasanya di sini tuh udah ada stempelnya tuh Majelis Ulama Indonesia. Pemotongannya berdasarkan syariat, begitu. Lah, tapi kalau ada pengawet, itu biasanya kalau dalam bahasa Arab ditulis al-mawad al-hafizah, artinya bahan-bahan pengawet. Selama dia ditolerir, artinya memang boleh masuk ke dalam tubuh kita berapa persen? Ya boleh-boleh aja. Kan sekarang ada tuh sterilisasi. Ada misalnya Dilaminating. pasteurisasi, bukan. Kan awet juga kalau dilaminating. Iya masa oh nanti laminat. Iya. Kan kartu keluarga juga gitu biar awet. Kan Udah aku diam aja. Ya orang biar tahu. Nah, tapi yang bagus dari zaman Nabi juga kan pengawetan udah ada. Emang udah deh. Pakai cuka misalnya. Kan kalau direndam tuh jadi rada awet. Oh. Apa? Kocar. Yang timun dipotong-potong. Yang digosok. Iya, jadi begitu. Itu udah ada tuh dari dulu. Jadi ini halal. Tapi itu kan udah lewat waktunya, Bang Ustaz. Wah, ini kelewatan nih. Belinya di warung mana? Pojok sono tuh. Warung mana? Nggak ada warung yang di pojok. Gua ngarang-ngarang aja. Situ toko bangunan gua tahu. Mobil Jaya. Oh, kornet toko.